perkampungan yang sejuk adem. Kali ini gua lagi main di daerah Bogor, di daerah Cijeruk. Cuacanya sangat adem. Kalau mandi seger banget nih. Ayo kak ke atas. Bisa nggak? Bisa. Namanya benteng nih, benteng. Benteng Takeshi. Cuacanya sangat sejuk dan adem. Iya, ke situ. Bisa nggak? Satu. Ke situ kak, sini. Ini agen dong. Sini. Sini. Iya, pelan-pelan. Pelan-pelan ya, Kak. Nangka. Beuh, mantep guys. Ayo, bisa enggak? Hitung satu. Itu bisa. Pelan-pelan. Jarang-jarang guys gua ke tempat-tempat seperti ini. Ayo lagi. Pelan-pelan. Bisa enggak? Bisa enggak? Sini ya, pegangin. Hey. Sepuh ya. Sepuh. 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 Sepu
Lalak sambal. Asin jengkol. Mau makan? Ada telur nih. Mau telur. Kok apa Rina? Ayo sini. Apa Pak? Ustaz? Fatihah lah tuh. Standar hijau. Astaga. Ih, pinter ngelangkah. Wah, buruh dia. Ayo. Ayo. Bu, saya minta dong satu bu. Ya.